Cek, cek. Kapindaweg niki ring krama adat Wanasari Belodan, Tempek 3 lan 4 mempersiapkan diri ke Kreteg. Inggih, suksma. Genahna ring sisi kangin nggih. Ring sisi kangin. Makta L300. Mobil L300 nggih. Suksma. Daweg niki ring Tempek 6, polih amongan, ngoncang, ika sareng nem, lanang tiga, istri tiga. Nepak kukul sareng kalih. Sane lianan ngrombo pakaryan nggih, suksma. Thank you. Awagang titiang majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami sané wénten ring kahyangan, menawi wénten sané durung polih nunas pica boga samatra, durus rauh nyumujug ring prantenan sisi kauh. Suksma. Buin malih pangéling-éling titiang, riwus nunas wédang menawi toya, taler nunas ajengan, mangda sampah-sampah punika kagenahang ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksma. Nawang niki semeton titiang krama adat Wanasari Belodan. Tempek lima sane polih amongan makta pring. Ngiring ngambil ring jeroan. Suksma. Nawegang titiang majeng ring Ratu Ida Dane krama adat sinareng sami sane wenten riki ring kahyangan, sane arsa jagi nyanggra sapangrauh Ida Betara saking Melis ke Segara, nglantur ngiringang mriki rauh ring Kahyangan Puseh. Ida Betara sampun mawali saking luur Tanah Lot. Ida dane durusang sane jagi ngiring, durusang ka Celebuh. Pawagang titiang majeng ring Ratu Ida Dane sane madue kendaraan Jazz warna putih DK 1811 IT, mohon digeser. Riantukan nika jagi menghalangi pamargin Ida Betara. Malih pisan, warga sane madrebe kendaraan DK 1811 IT, Honda Jazz, mangda kagingsiran. Atur titiang majeng ring Manggala Adat Wanasari Belodan, semeton druene sane polih tugas makta pering, baktang kocap jebos Aqua satu dus. Suksema. Inggih nawegang titiang majeng ring Ratu Niang Dedukun, panglingsir angga griya sinareng sami, mangda ledang jumujuk kaprantenan ring genah pasandekan mangku, jagi nunas pica boga samatra. Suksma. Nunas karya titiang ring krama adat lanang sané wénten ring jaba pura. Nunas karya puniki adonan piranti upakara saking truk. Thank you. Nawegang titiang majeng ring Ratu Dané krama adat Priukti, sumangdané sampunang malibos ngenahang mobil ring pinggir jalan, ring ajeng-ajeng jero druéné, mangda nénten menghalangi pamargi. Suksma. Nawegang titiang majeng ring kendaraan-kendaraan truk utawi roda empat tiosan, sampunang parkir ring lingkungan Banjar Priyukti. Kanggiang ring pinggir carik niki parkir, mangda antar pamargin Ida Betara malih bos. Mawali uning titiang, ring truk-truk taler kendaraan roda empat tiosan, sampunang parkir ring lingkungan Banjar Priyukti. Nggih, truk-truk niki langsung budal, durus sampun nglintang dumun. Ci. Ci. Truk-truk nika durus dumun mamargi sané lod Balé Subak nggih, kadung kari wénten galah niki. Durus nglintang dumun. Mangda digelis nglintang. Krama sané wau rauh saking segara, yéning arsa jagi nunas pica boga samatra durus rauh ka perantenan dumun. Sadurung majanten Ida Betara rauh riki ring Kahyangan Puseh. Mumpung wénten galah niki durus. Nawegang titiang majeng ring krama lanang sané wénten riki ring Kahyangan, nunas karya jebos nedunang méja sané ring trek niki ring duran kangin nggih. Mangda digelis prasida nglintang trek puniki, nunas karya titiang. krama sané ngulonin rauh menawi arsa ledang nunas pica boga samatra, mumpung wénten galah durus rauh kaprantenan. Durung ibu-ibu kari doh niki iring-iringan Ida Betara, sabar dumun, sabar. Sabar dumun ibu-ibu, malih sampun ngranjing ring pertigaan Priuk wau kéntenan nggih. Tegahan napi wasané siosan nika. Mangda prasida kendaraan malih bos nglintang. Maju buin mudik, Pak Yan Bali, yén nyidang. Sing da lodan kanggoang. Nyidang akses naik turun, Pak Yan. Siap. Siap, benar. Siap. Inggih, nawegang titiang matur pangéling-éling majeng ring Ratu Ida Dané, krama adat sinareng sami, menawi sampun ngulonin tiba riki ring kahyangan, durus jumujug kaperantenan nunas boga samatra, sadurung Ida Betara rauh. Semeton sound system mangda nyayagayang mik ring jaba tengah lan ring jeroan. Malih pisan wawanin titiang, semeton ring sound system mangda nyayagayang mik anggén ring jaba tengah lan jeroan. Tes. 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 Tes, satu, dua. Tes, tes, satu. Tes, tes, cek sound, cek sound. Nawegang titiang ring ibu-ibu sareng sami niki, krama adat istri, durus sayagayang dumun, piranti nyanggra Ida Betara, taler pependetan mangda sayaga dumun. Durus ambil genah dumun. Ring juru gemblung, titiang nunas ngawit tabuh pependetan. Suksema. Taler sane polih amongan nepak kulkul lan ngoncang mangda sida kakawitin. Suksema. Cek. Alit-alit durus yén ring prasida lanturang ayah-ayah dué ring ungkur dados. Kénten-kénten istirahat dumun dados masih. Malantur titiang ring semeton kru poléng mangda wénten sayaga ring Candi Bentar, Jaba Tengah, lan Jeroan. Atur pangéling-éling titiang ring ibu-ibu sané ngayah tari puniki, malih bos ring sampun Ida Betara ring margi turunan nika sambil masolah, sambil mundur alon-alon nggih. Lanturang ngayah masolah sambil mundur alon-alon. Malih jebos yéning sampun Ida Betara ring ajeng sesolahan kamargiang ring ungkur dané jero mangku. Sesolahan, sesolahan mundur, mundur sesolahan sareng sami. Mundur sesolahan. Mundur sesolahan, mundur. Mundur. Sesolahan riki ring ungkur aturan nggih. Ring ukur kénten ganjaran. Masolah ring ukur ganjaran. Pah kalih sesolahan nggih, wénten niki ring jaba sisi siki, niki kidik, niki duran kidik nggih. Pah kanggiang. Cek. Titiang nunas wajik tangan, wajik tangan, akéhin, wasuan. Pecalang standby. Atur titiang majeng Ratu Ida Dané, para pangiring, sané nénten mabaktan, sumangda nénten ngranjing ka jeroan. Di jaba tengah. Pintu jaba tengah, mangda mabagi pecalang. Pintu jaba tengah kalih. Di depan kalih. Bagi-bagi. Cek, cek. Kanggiang pendet riki manten. Pendet, pendet riki manten. Majeng kangin. Kanggiang riki manten. Nggih, ngranjing mangkin ngranjing, ngranjing durus, durus. Kober umbul-umbul meneng dumun sisi kangin lan sisi kauh. Aturin Ida Betara ngranjing dumun nggih. Banget. Titiang nunas persayan Ida. Asep riki. Canang rebong durus ngranjing. Titiang nunas riki nggih. Riki masolah nggih. Riki masolah, durus masolah. Kanggiang nyantos riki manten dumun, riantukan genah kosekan. Persayang Ida sami dedari. Bandrang umbul-umbul meneng dumun, mapiak dumun nggih. Dumun. Senjata nawa sanga umbul-umbul payung pagut sisi kangin lan sisi kauh dumun gamel. Aturin Ida Betara dumun ngranjing. Icén margi Ida Betara durus. Tapakan Ida di luhur, nglantur ke luhur. Tapakan di luhur, nglantur ke luhur. Titiang nunas pamedek sampunang kajeroan dumun nggih. Yén ten mabaktan sampunang kajeroan. Niki duaning makuéh. Niki Ida Betara nggih déréng ngranjing niki. Madodangan antuk Ratu Aji taler dané jero mangku nudunan nika ring jeroan munggahan Ida Betara. Nika lancingan gulung jebos. Nggih, ampura niki kang riki nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, durus, durus mula. Nanging kanggiang druéang genah niki, santungan genah. Nggih, durus. Nggih, alon-alon, alon-alon. Mangda becik, titiang nunas banget. Ring linggih Ida, tapakan Ida, persayang Ida, persayang Ida, ampura dumun. Aturin Ida malinggih dumun. Aturin malinggih. Nggih, alon-alon. Titiang matur. Inggih, Om Swastiastu majeng ring persayang Ida sinareng sami. tapakan Ida sinareng sami, taler ring pelatan Ida sinareng sami, sesuunan sinareng sami, titiang mangda nénten keni raja panulah, nunas ampura pimbanget, sampun lédang rauh ngiringang iduk sinareng sami. Riantukan genah sakadi puniki kosekan, inggihan genah upakara, titiang nunas pimbanget, kalédangan durus masolah kanggiang druéang ring jaba sisi dumun. Ratu Aji Yudik durus ngranjing nika, joli ring Kahyangan Puseh. Inggih, durus. Nggih, mangda Ida malinggih dumun ring luur. Mangda aturin Ida dumun malinggih ring luur, Ida sesuunan. Mangda prasida Ida malinggih dumun ring luur, titiang nunas pimbanget niki. Nggih. Ampun, ampun. Solahan, solahan. Mangédéngang jarijiné misi bungkung. Manyalon. Inggih, alon-alon dumun. Alon-alon dumun. Durus dumun masolah, durusan, durusan. Nggih, durus. Aturin Ida sesuunan dumun malinggih. Alon-alon. Titiang nunas pimbanget ring persayang Ida. Santukan karya nembé, karya agung, ngenteg linggih, nembé sampun prasida kamargiang, mangda becik pamargi karya yadnya duéné sané katur ring luur, titiang nunas ping banget kalédangan persayang Ida, tapakan Ida sinareng sami, mangda masolah alon-alon. Titiang nunas masolah alon-alon. Masolah alon-alon titiang nunas, durus masolah. Durus masolah. Nanging alon-alon masolah. Riantukan ring jeroan kosekan genah ring upakara. Ngiring-ngiring dumun, santukan genah niki. Habis ya. Nggih, durus, durus. Durus masolah nanging alon-alon. Durus masolah nanging alon-alon. Méja, méja siki, méja siki. Méja di kéné ambil dumun siki. Kalih. Hah? Ada méja? Ambil bos istri-istri. Istri-istri ambil dumun jebos, jagi anggén genah joli. Ambil dumun nggih genah. Tumpuk manten nggih. Alon-alon, alon-alon. Nggih, alon-alon, alon-alon. Nggih, alon-alon, alon-alon, titiang nunas. Nggih, alon-alon, alon-alon. Nggih, nggih. Alon-alon. Alon-alon, alon-alon. Titiang nunas ping banget majeng ring semeton warga sareng sami. Titiang nunas ping banget, ampura ping banget niki. Alon-alon, alon-alon. Karya niki nembé. Élingan, élingan nembé. Durus masolah, durus masolah. Alon-alon. Mangda becik masolah duéné. Durus, durus. Nggih, durus masolah, nggih. Nggih, alon-alon, alon-alon. Durus masolah, nanging alon-alon dados tunas titiang. Nggih, alon-alon, alon-alon. Nggih, durus alon-alon, nggih, nggih. Nggih, nggih, alon-alon, alon-alon, apang becik. Mangda becik pamargi ya, alon-alon. Nggih, alon-alon. Alon-alon, alon-alon. Nggih, tenang dumun, Gus. Nggih, nggih. Mangkin, mangkin. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Alon-alon. Mangkin alon-alon. Nggih, nggih. Hah? Durus malinggih alon-alon. Nggih, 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 nggih. Alon-alon, alon-alon, pun. Alon-alon, alon-alon. Pak Dék Sona. Pak Dék Sona. Nggih, alon-alon, alon-alon. Durus ambil jebos wajik tangan dumun. Nggih. Durus suksma sampun ngrauhin. Suksma sampun ngayah durus. Durus malinggih dumun. Nilutama paliaten Tunjung Beru. Nggih, sastu durus. Nilutama paliaten Tunjung Beru. Pak Yan Merta, pangayah ring Kahyangan Puseh. Pak Yan Merta, titiang nunas mangda ring jaba sisi. Égal-égal pajalané lemu gati. Mangédéngang jarijiné misi bungkung. Mangédéngang jarijiné misi bungkung. Nyantos Ida, nyantos linggih Ida. Nggih. Manyalan tetindakané ditayang-tayang. Manyalan Istri-istri titiang nunas mapiak dumun. Jagi ngenang joli rika nggih. Tangi dumun jebos. Nggih, durus, durus mamargi alon-alon. Durus kajeroan. Nilutama paliaten Tunjung Beru. Égal-égal pajalané lemu gati. Égal-égal pajalané lemu gati. Mangédéngang jarijiné misi bungkung. Mangédéngang jarijiné misi bungkung. Manyalan tetindakané ditayang-tayang. Manyalan tetindakané ditayang. Nilutama paliaten Tunjung Beru. Nilutama paliaten Tunjung Beru. Égal-égal jalané lemu gati. Égal-égal pajalané lemu gati. Oh, nyonya. Égal-égal pajalané lemu gati. Mangédéngang jarijiné misi bungkung. Mangédéngang jarijiné misi bungkung. Manyalan tetindakané ditayang-tayang. Manyalan tetindakané ditayang-tayang. Paliaten Tunjung Beru. Nilutama paliaten Tunjung Beru. Égal-égal pajalané lemu gati. Titiang mangisir ring sisi kauh dumun alon-alon. Égal-égal pajalané lemu gati. Iring dumun niki. Niki dumun. Mangédéngang jarijiné misi bungkung. Mangédéngang jarijiné misi bungkung. Titiang nunas né sané ring setin magingsir jebos nggih. Mangda wénten genah joli niki. Nunas ping banget niki. Sané sisi kauh. Nggih, magingsir sisi kelod dumun jebos nggih. Mangda digelis Ida Betara jenek malinggih dumun nggih. Nilotama paliate tunjung biru. Nilotama. Jori ring Kahyangan Dalem kénten dumun, mangda prasida joli ring kénten nah. Betara Nini ring Kahyangan Puseh drika. Betara Nini ring Kahyangan Puseh maju dumun. Tiang. Riki, riki. Ngidang ten kénten tedun riki nggih. Nggih. Kahyangan Puseh, Puseh. Kiring oleh Wanasari Belodan. Nggih, nggih, Puseh dumun maju. Alon, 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 nggih. Alon, alon. Nggih, kanggén alon-alon nggih. Jari jené misi bungkung. Titiang nunas Ratu Aji, inggihan kénten pertimo niki ring Kahyangan Puseh. Rambut Sedana, Sri Sedana, titiang nunas. Pengayah dué ring Kahyangan Puseh. Pengayah dué Kahyangan Puseh, titiang nunas ka jaba sisi. Inggihan pertima Ida Betara Rambut Sedana sareng Sri Sedana. Mahkota, Kak Kota. Ratu Ida Dané sinareng sami. Pak Wayan Merta. Pangiring sami. Ibu Wahyu. Durusang rauh ka perantenan. Nunas pica boga samatra suksma. Ané nénten polih amongan durusang. Nunas boga samatra dumun ka perantenan. Suksma. Nika dumun Betara Nini maju ke depan dumun. Kajeroan dumun tapi menang dumun. Kajeroan dumun. Jaba tengah, jaba tengah. Tapi ngadeg manten. Ngadeg. Nggih. Ngadeg nika mun. Jantos dumun, jantos. Pang idang. Jantos, kanggéang alon-alon. Becikan gini. Nggih, durus. Becikan ngambel. Becikan ngambel. Pang ten runtuh. Alon-alon. Cek, cek. Alon-alon. Niki ngadeg manten dumun. Cek, cek. Maring jagat. Rempak. Cek, cek, satu. Cek, cek. Cek, satu. Atur pinih titiang majeng ring Pak Sintia Priyukti. Pak Sintia Priyukti, titiang nunas ayam samalulung. Pak Sintia Priyukti, titiang nunas makta ayam samalulung. Sané cek, cek. Dah. Pamargin Ida Sang Ayu. Nggih, nglantur munggah niki nggih. Batara Nini Kayang Puseh nglantur munggah. Durus, Pak Yan. Sampun wénten nika. Dané jero mangku ngungahan ring Balai Panjang. Inggih, mangkin istri-istri Wanasari Baléran. Sané madué Betara Nini, alon-alon. Alon-alon, pang ten sampé runtuh. Nggih, nglantur mangkin. Wanasari Belodan ngranjing. Betara Nini Wanasari Belodan. Alon-alon niki karya sampun sué kajantos. Pang ten gara-gara runtuh nyan. Nggih. Titiang nunas pirengang dumun jebos. Karya niki sampun sué kajantos-jantos. Sampun prasida kamargiang. Kangyang alon-alon kedik. Pak Sintia Priyukti, titiang nunas digelis makta ayam semelulung. Ring Jaba Tengah koordinasi sareng Pak Yuda. Cek. Cek, cek. Cek, satu. Yén sampun malinggih Betara Nini, Wanasari Belodan sané mabuatan durus medal nggih. Ring sisi kauh medal. Kosak niki Jaba. Cek. Kosak niki ring Jaba Tengah. Tiang nunas medal dumun. Ring sisi kauh medal nggih, sané ten mabuatan. Pengawin dados pupulan dumun di sisi kanggé nika nggih. Malih jebos buatang kajeroan risampun kinten wénten pamargi. Raris rauh kaprandenan nunas boga samatra. Inggih. Mangkin karyanan margi jebos niki pelangkiran Betara Nini semeton Wanasari Baléran jagi ka jaba ring tetaring jaba sisi alon-alon, alon-alon. Nggih. Niki semeton Betara Nini ring Banjar Wanasari Tengah prasida minab ngranjing nggih. Prasida ngranjing wau. Prasida nggih, masuk. Durus. Durus, durus ngranjing, durus. Durus. Alon-alon, alon-alon méja. Alon-alon. Alon-alon sakadi atur titiang, sué niki jantos karya. Sampunang sami ngranjing istri-istri nggih. Sané madué-madué manten nggih. Prasida nggih. Nggih, alon-alon nggih, kanggéang giliran nggih. Alon-alon jan ya. Titiang nunas pecalang niki, sané ten mabuatan sampun malinggih Betara Nini niki ring jaba tengah. Durus aturin medal dumun nggih ke sisi kauh. Sané dados kajeroan, sané madué Betara Nini kémanten. Sané nénten ampura dumun nggih. Malih bos, durusang soré ya di jeroan ja satu hari. Nggih, durus ngranjing, tuniang. Itu Gedé durus. Durus, linggih Ida ring sereni durus. Titiang nunas mangkin dané jero mangku kawitan sareng kayang tiga sané sampun prasida utawi mangku istri. Titiang nunas wajik tangan niki akéhin nggih. Wajik tangan, wajik tangan toya, sekar, tabuhan, arak berem, asep ten. Sampunang nganggén asep. Titiang nunas ampura banget. Sampunang nganggé asep. Sampunang. Sampunang. Titiang matur. Niki karya sué sampun kajantos. Mangda becik pamargi. Titiang nunas banget. Majeng semeton pecalang, alon-alon. Alon-alon. Nggih. Titiang nunas wangsu pada, wajik tangan, tabuhan, titiang nunas ke jaba sisi. Asep, durus, sané makayunan asep, durusang, sané nénten, ten. Sané makayunan durusang aturin. Nggih, durus, alon-alon, alon-alon. Titiang matur mangda alon-alon. Durus, durus. Durus. Tedung ronték nika pupulan nggih, ring soang-soang kénten pura kahyangan. Sampunang campur aduk nika. Jantos dumun, malih jebos yang ngranjing nika, tedung ronték. Asep nika malih nggih. Taler banget pinunas titiang ring Ratu Dané sareng sami, ring sané nunas wédang, téh, toya, utawi boga samatra, sampah punika mangda kagenahan ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksma. Ganjaran siki, ganjaran siki. Nggih, alon-alon, alon-alon, alon-alon. Alon-alon, alon-alon. Ganjaran siki, ganjaran siki. Ganjaran siki. Ah, niki. Aduh, nggih, nggih, nggih. Tios, tios, nggih, tios. Tios, nggih, tios. Nggih, tios. Sing apa kéné aturan? Bang, kéné malu. Mémé malu. Alon-alon, sami polih alon-alon. Sampun, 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 inggih. Durus, durus, durus. Nggih, sampun, sampun, sampun. Asep, nggih, nggih. Nggih, ledang. Nggih, sampun, mecina, sampun. Nggih, nggih. Nggih, lur, lur, mangkin lur. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Sampun, ledang, ledang, ledang. Nggih. Inggih, suksma sampun prasayang Ida rauh. Suksma tapakan Ida sampun rauh sareng sami, sampun macina, suksma, suksma. Santukan Ida Betara sampun malinggih ring luur. Santukan Ida Betara. Asep, nggih, nggih, jantos semua alon-alon nggih. Alon-alon nggih. Asep malih. Alon-alon, asep, asep. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Aturin, aturin asep. Nggih, nggih. Makayunan. Nggih. Aturin mangku. Kadi ambilan. Nggih, alon-alon nggih. Suksma ampun ngrauhin suksma. Nggih. Suksma Bang Becik nggih. Apa? Mangda pakedék pakenyem ditu tunas nggih. Nggih, ika tunas tiang. Karya antar, pakedék pakenyem nggih. Suksma, suksma nggih. Nggih, suksma kirang langkung titiang ring pawataka ngaturang nyanggra suksma ampura nyén kirang langkung. Nggih, ampura nyén kirang langkung tiang aturang. Oh, di jeroan, nggih, di jeroan, nggih. Jawa Tengah, Jawa Tengah. Nggih, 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 nggih. Nggih, durus Jawa Tengah, nggih. Nggih, Jawa Tengah, nggih. Jawa Tengah, nggih. Calang, niki Jawa Tengah, nggih. Ah, kéné madué, nggih. Itu Mas, nggih. Alon, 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 alon. Benar paksa. Alon, alon, alon. Alon, alon. Alon, alon. Iya, alon, alon. Alon, alon, alon. Pang alon, alon. Ini ngapi? Untuk kali. Wasuan, wasuan, wasuan. Nggih. Wasuan mangkin dané jero mangku. Wasuan mangkin dané jero mangku. Tunas titiang. Sampun, Tu Aji, sampun. Kari niki ring Jawa Tengah. Suksma sampun ngrauhin, suksma ampura panyanggra kirangan. Mangda pakedék. Api? Oh, asep, nggih. Durus. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, durus. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, sampun suksma, suksma, nggih. Nggih, malinggih, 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 malinggih. Terus? Ya, ya. Ampun, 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 ampun. Ampun, malinggih, malinggih, malinggih. Ampun, ampun, ampun. Nggih, sampun, sampun. Nggih, nggih. Sampun, pun. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Ya, alon-alon. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Bun, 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 bun. Nggih. Suksma, suksma sampun ngrauhin. Nggih. Mangda pakedék kenyem sami nggih. Suksma, suksma. Nggih. Sampun ngrauhin. Ampura nyang saking panitia nggih. Ampura, ampura. Suksma pang kenyem sami nggih. Karya, labda karya, pakedék kenyem sami nggih. Suksma, suksma. Nggih. Oh. Inggih, nawegang titiang majeng ring Ratu Ida Dané krama adat sinareng sami, sané durung minunas pica boga samatra durus jumujug kaprantenan. Nunas boga samatra. Taler tunas titiang ayahian Ida Dané sareng sami nyaga karesikan kahyangan, mangda sampah-sampah wusan nunas punika kagenahang ring tong sampah. Suksma. Pak Esa durus lantur umumkan kaprantenan. Inggih, mawali titiang matur pangéling-éling ring Ratu Dané sareng sami. Sané durung polih nunas boga samatra durusang jumujug kaprantenan, irika ring tepi siring kauh nunas boga samatra. Taler tunas titiang, ayah-ayah druéné nyaga karesikan kahyangan druéné puniki malarapan antuk ngenahang sampah-sampah utawi mis wus ngiunin punika ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksma. Cik. Atur piuning titiang ring Ratu Ida Dané sinareng sami krama adat sajebag Désa Wanasari, duaning Ida Batara ring kahyangan sampun jenek malinggih, taler Batara Nini sampun jenek malinggih. Titiang nunas masandekan dumun jebos. Patutné nunas wédang durus, patutné nunas pica durus. Nggih, malih jebos wénten malih pailén duaning Ida sampun rauh saking pasucian. Malih jebos katuran ayaban minakadi prani wénten. Nggih. Wusan punika wau raris krama sinareng sami muspa ring Ida Batara Batari sané mapupul riki ring Kahyangan Puseh. Inggih. Suksma. Taler atur uningayang titiang, puniki indik lapak pedagang sampun taler buka ring tepi siring kelod kahyangan duéné. Inggih, mawali titiang matur pangéling-éling majeng ring Ratu Ida Dané, krama adat sinareng sami. Menawi ta wénten sané durung polih nunas pica boga samatra, durusang jumujuk kaprantenan. Suksma. Cek. Atur uning titiang majeng ring lanang-lanang, élingan pangawin duéné ring Kahyangan Désa Dalem Priuk, Kahyangan Dalem Abianbalalang, mangda pisah nggih. Nah, pangawin ring Kahyangan Puseh, titiang nunas mangda nglantur ka jeroan, kagenahang malih sakadi genahné tuni. Daweg niki, élingan pang ten keliru malih bos. Semeton lanang-lanang sané ngamel pangawin. Cek, semeton lanang warga Wanasari Belodan. Sareng semeton tiosan sané wau munut pangawin dué Kahyangan Puseh, sampun kagenahang riki ring jaba tengah. Mangkin tunas titiang mangda kambil mangda kagenahang ring jeroan. Malih pisan uningang titiang majeng ring semeton lanang, taler ring sekaa truna sané makta wau pangawin ring Kahyangan Puseh, titiang nunas mangda kagenahang ring jeroan. Niki wau kagenahang ring jaba tengah. Mangkin tunas titiang malih walian ring jeroan. Semeton titiang ring prajuru banjar, mangda ngélingang taler wénten kantun pangawin dué kahyangan niki ring jaba sisi. Titiang nunas ngélingang, durus bakta mawali ring jaba tengah, rika genahang dumun, lelegan ring panyengker. Sané wénten kantun ring jaba sisi. Majeng ring prajuru banjar Wanasari Belodan, titiang nunas ngaturin lanang-lanang dué ya. Mangda ngakta pangawin Kahyangan Puseh sané kagenahang ring jaba tengah, mangda kabuat ka jeroan. Suksma. Majeng ring alit-alit. Majeng ring alit-alit, risampun siaga inggihan Rejang Déwa, taler ring semeton sekaa gong, ring sampun katuran boga, risampun katuran boga, jagi kalanturan jagi nabuh Rejang Déwa. Ngiringang alit-alit duéné jagi ngaturan ayah-ayahan Rejang Déwa. Taler prasida uningang titiang, majeng ring semeton prajuru banjar taler warga Banjar Priukti, riantukan joli dué ring Kahyangan Dalem Priukti sampun puput kaanggén rahina mangkin, riantukan galah kaanggén malih ngwalian Ida, ngiring Ida sesuunan ring Kahyangan Dalem Priukti ring pinanggal 18. Nika dados walian ring Kahyangan Dalem dumun. Linggihan Ida mawali, santukan ring jeroan, ring jaba tengah, genah kosekan niki. Taler majeng ring semeton warga Banjar Abian Alang. Riantukan taler sakadi atur titiang wau genah kosekan, durus dados walian, inggihan joli paduén Kahyangan Dalem Abian Lalang. Taler majeng ring semeton titiang Wanasari Baleran. Riantukan joli paduén Ida ring Kahyangan Désa sampun puput rahina mangkin kanggén. Riantukan ring pinanggal 18 wau malih kanggén ngiring Ida mawali ka suang-suang kahyangan. Titiang nunas dados, titiang nunas malih bos risampun siaga, inggihan kendaraan taler semeton, durus dados walian linggihan ring Kahyangan Désa. Cék, titiang nunas ring pangayah Kahyangan Puseh. Titiang nunas ring pangayah Kahyangan Puseh, niki dué Kahyangan Puseh sampun rauh. Inggihan tombak, inggihan kénten. Dué Déwata Naga Sanga sampun rauh. Durus aturin jebos semeton Wanasari Belodan. Ring dija patut genah niki taler ring pangawin. Tedung taler sané siosan. Nggih, siki-siki dumun mangku. Nggih. Aturin jebos semeton ring pangayah ring Kahyangan Puseh. Aturin jebos lan aturin jebos inggihan genah punika majeng ring semeton warga Wanasari Belodan sané makta pangawin punika. Titiang nunas panyarikan Pak Kota, Pak Yan Merta, titiang nunas ka jeroan jebos. Ngaturin semeton lanang Wanasari Belodan antuk genah dija patut nika genahan. Inggihan pangawin duéné. Taler wénten ring sisi kangin niki ring jaba tengah. Inggihan bandrang dué Kahyangan Puseh kantun ring jaba tengah. Titiang nunas mangda bakta ka jeroan. Durus ibu-ibu niki, koordinator tari. Durus koordinasi sareng sekaa tabuh dumun nggih. Durus koordinasi dumun. Titiang nunas ayah-ayahan istri serati Banjar Wanasari Belodan, titiang nunas mangda kajeroan niki jagi nitenin indik pamargi pilen jagi ngamargiang pamrasita, taler jagi ngaturang soda prani saluirnyane. Serati Banjar Wanasari Belodan. Riantukan sampun puput pilen Rejang Dewa, kalanturan jagi pilen Rejang Sari. Titiang nunas majeng ring alit-alit duene, yowana, taler ring sekaa gong mangda siaga. Sampun cukup. Sampun nika manten nggih. Sareng kedik manten. Sampun. Nggih. Majeng ring Pak Dek Sona. Pak Dek Sona durus koordinasi sareng Pak Yan Suela. Pak Dek Sona kajantos olih Pak Yan Suela. Inggih, riantukan sampun siaga inggih inggihan upakara taler piranti, nglantur titiang nunas majeng ring panglingsir griya, Dane Jero Mangku Kahyangan Tiga, taler dane panyarikan, pangabih mangku kahyangan desa, titiang nunas mangda ngranjing kajeroan, jagi ngiringang Ida Ratu Surya panglingsir griya, jagi nguningang indik pamilen pamargi panyanggra Ida Betara sampun linggih ring kahyangan. Taler majeng ring dane jero mangku tapakan, titiang nunas mangda taler nguningang ring jaba tengah, ring ajeng linggih Ida Ratu Gede, Ratu Mas. Suksma. Titiang nunas serati due mangda ngepah diri. Mangda wenten taler ngiringang dane jero mangku tapakan ring jaba tengah. Ngepah diri, mangda wenten taler sareng tiga ngiringang dane jero mangku tapakan ring jaba tengah. Mangku tapakan ring jaba tengah ring ajeng linggih Ida Ratu Gede, Ratu Mas. Nglantur titiang nunas majeng ring Ratu Aji Chandra sareng Ratu Aji Yudik, niki sampun katuran boga, titiang nunas ngranjing ka jeroan. Suksma. Atur pakéling titiang majeng ring Atu Biang, Rati taler titiang nunas margiang dumun toya siram nggih. Majeng ring tapakan Ida taler ring gegaluhan. Sadurung jaga pacang katuran pangelisan malih jebos. Titiang nunas tangi dumun, Biang, Biang Mita. Margiang dumun jebos toya siram saking segara. Kapertama dumun, kapertama dumun titiang nunas margiang ring daksina pangadeg, daksina linggih pangadeg ring Kahyangan Puseh sami, raris gegaluhan, raris ring lumbung, taler ring pangrajeg, taler raris ring palinggih-palinggih dué, sami nika margiang toya siram. Sampun, waktu sampun. Inggih, matur pinawag titiang majeng ring Ratu Kakiang Panglingsir Griya sinareng sami, taler dané jero mangku sinareng sami. Duaning Duaning galah jaga pacang nguningayang prasida pabiasanan taler aturan-aturan sané katurang ring linggih Ida Betara, jaga pacang kakawit titiang nunas manulang kakawitin mangkin. Punika taler majeng ring dané jero mangku sané ngarepin ring tapakan, titiang nunas mangda ledang sampun kawitin mangkin ngatur uningayang minakadi sodan dué. Inggih, suksma. Majeng ring dané jero mangku istri titiang nunas mangda ledang margiang dumun panglukatan sané sampun kastawang majeng ring dané jero mangku taler panglingsir griya. Margiang dumun ring banten-banten sami, rauhang ring banten aturan krama duényané. Ring jaba tengah. Eh, pegat. Cek. Napi daweg titiang majeng ring semeton sinareng sami sané wénten ring jaba sisi. Riantukan kantun pilén niki sué kantun. Sané ngrereh genah malinggih ring surya, kénten dumun ngrereh genah teduh dumun. Né sampun becik genah linggih, teduh, durusang linggih. Pang ten kénten nyen. Uyeng-uyengan malibos nyen. Sué kantun pilén ki kantun nggih. Rereh genah dumun sané becik ring malinggih. Nggih. Malibos inggihan wénten ampun pamargi sembah bakti, wénten saking jeroan wénten pawarah-warah malibos nggih. Inggih. Pinaka naweg titiang majeng ring Atu Aji Kukakyang Panglingsir sinareng sami angga griya. Taler majeng ring dane jero mangku. Duaning wangsupada panglukatan sampun kamargiang titiang nunas mangkin malih uningan kawentenan upakara upacara sane ring rahina mangkin wenten pamrayascita pabiakonan taler munggah suci taler wenten ayaban pangambean taler soda rayunan makadi ajengan yasa. Katur ring linggih Ida Betara ring Kahyangan Puseh taler ring Kahyangan Tiga sane mapupul iriki ring Kahyangan Puseh. Inggih, durus kawitin mangku. Inggih, yening sampun raris dumun margiang prasida pabekonan saking wenten Pangahyangan Surya nggih. Wenten nggih, saking Pangahyangan Surya dumun, rauh nika raris ka banten, sampun kenten raris ring pralinggan linggih Ida Betara taler kaaturan krama sinareng sami sane wenten ring jeroan riki taler ring jaba tengah. Riwus riki sami mamargi ring jeroan, titiang nunas lanturan ring jaba sisi, duaning rika linggih Ida Tapaan. Nggih. Yening sampun riki raris margiang ring pralinggan Ida Betara taler ring mider riki ring jeroan sami duaning ring pangrajeg taler ring, nggih, ring jineng suci taler kaunggahan soda rika. Punika raris ka jaba tengah. Ring pangrajeg raris nggih. Ring pangrajeg, ring Jineng pangrajeg taler sampun puput riki wau ring Jaba Tengah. Rika ring Nini taler ring Tapakan Due. Yéning sampun puput mamargi ring Jaba Tengah, titiang nunas malih kajeroan duaning riki wénten datengan. Mawali titiang matur, yéning sampun ring jaba tengah puput pamargian pamrasita pabiakonan nika titiang nunas mawali malih ring jeroan, duaning riki wénten datengan 11. Inggih, majeng ring Ratu Kakiang Panglingsir Griya sinareng sami, taler dané jero mangku sinareng sami, duaning sampun mamargi driki pararesikan dué, ngiring raris mangkin uningayang minakadi aturan ayaban ring rahina sané mangkin, menawi wénten suci taler datengan ping kalih, ayaban pangambéan taler soda rayunan makadi ajengan yasa majeng ring linggih Ida Betara sané mapupul iriki ring Kahyangan Puseh. Inggih, suksma. Inggih, majeng ring dané jero mangku, durus uningang mangkin upacara sané wénten ring arep dané jero mangku sinareng sami. Inggih, suksma. Majeng ring krama adat pamedek sinareng sami, duaning pamrasita pabiakonan sampun wénten ring jaba tengah titiang nunas. Mangda ledangan mangkin mapupul irika ring jaba tengah, duaning jaga pacang iring titiang nglungsur pangelisan, pararesikan makadi prayascita pabiakonan sadurung jaga pacang iring titiang ngaturang sembah pangubakti. Majeng ring Ratu Niang, Panglingsir taler Serati pangayah sinareng sami titiang nunas mangda ledang picang jebos pararesikan pamrasita pabiakonan majeng ring krama adat duéné sinareng sami. Inggih, suksma. Inggih, majeng ring angga serati pangayah sinareng sami titiang nunas matangi siki nggih. Margiang jebos pangelisan dumun nika. Pangelisan sané wénten ring arep. Riwus sampun puput mamargi pangelisan sami, rumaris margiang wangsuh pada. Ring jaba taler, titiang nunas margiang gelis sedumun. Ring Ratu Mas, taler wénten ring Betara Nini, wénten lis rika, margiang dumun jebos nggih. Majeng ring Kak Tut Penyarian, titiang nunas tangi dumun jebos, margiang jebos pangluketan pabersihan taler. Punika taler, majeng ring dané jero mangku tedunan jebos wangsuh pada ring Ida, sapisan mangda mamargi wangsuh pada. Riwus sampun puput, wau raris margiang tetebus. Sampun, sampun, tubian sampun sami margi nggih. Oh, ring dateng manten. Inggih, majeng ring Ratu Kakiang, Ida Dané Jero Mangku sinareng sami, duaning wangsu pada sampun puput mamargi, titiang nunas raris mangkin ngiring ayaban buktian wangi dué, majeng ring luur dumun, raris ring surya dumun. Inggih, durus. Rauhing ring jaba tengah titiang nunas taler ayaban aturan bakti wangi ring krama adat sinareng sami nika. Inggih, yéning sampun, sisan mangkin margiang tetabuhan dué nggih. Ganjaran-ganjaran sami margiang jebos taler ring datengan taler margiang ganjarannyané. Ring jaba taler margiang jebos ganjaran sané wénten ring jaba, raris tetabuhan margiang. Inggih, pinaka nawang titiang majeng ring Ida Dané sinareng sami duaning jana jero mangku sampun puput ngastawayang nguningayang minakadi aturan dué sinareng sami. Ngiring mangkin becikan linggih dué duaning galah panumaya jaga pacang ngaturang sembah pangubakti. Sayagang taler asep sekar kuangi piranti pamuspan. Punika taler raris asepin riin angga sarira dué antuk ukup asep ka muka, rawang silangang ka dada ping tiga. Raris suleng pikayun dué majeng ring linggih Ida Hyang Widi Wasa, kakawitin antuk unggahan sembah tangan puyung. Inggih durus unggahan. Inggih, tedun. Sané mangkin munggah sekar pangrastiti bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Siwa Raditya, nunas upasaksi. Inggih, durus unggahan. Inggih, tedun. Sané mangkin munggah kuangi, yén wénten kuangi énten taler sekar kangkat. Pangubakti dué majeng ring linggih Ida Betara sané mapupul masikian riki ring Kahyangan Pusa sapisanan maktian minakadi aturan dué. Inggih, durus unggahan. Anggé tedun kepik raris sekarnyané kedik malih wewehin sekar anyar kuangi dué, utawi malih munggah sekar angkep nunas panugrahan majeng ring linggih Ida Betara sami. Anggé durus sunggahan. Anggé tedunan, ayaban raris kuangi utawi sekar dué, kepik raris sekarnyané kedik tumpang ring karna utawi ring siwa duara pinaka cihna bakti. Kaping untat raris sunggahan sembah tangan puyung ngaturan pramaning suksma. Anggé durus sunggahan. Anggé tedun, majeng ring linggih dané jero mangku, titiang nunas manolédang matangi jebos, picang wangsu pada Ida, majeng ring pamedek sinareng sami. Punika taler, titiang nunas karya majeng ring angga griya sinareng sami mangda lédang nyarengin micang wangsu pada majeng ring krama adat pamedek sinareng sami. Inggih, suksma. Tes. Pasupati. Penyapasapan lara kaku. Saluiring lara kasepuh. Mokta gilang gelis punah. Alakila latanoda. Mundur ka Tirta Utama. Cek. Cek, cek satu. Inggih, titiang jagi nyelang galah jebos majeng ring semeton sinareng sami. Sinambi nyantos nglungsur wangsebada taler bija. Titiang wénten jagi atur inggihan pakaryan utawi ayahan semeton sinareng sami, ngawit bénjang taler nyantos ring pinanggal 10. Sadéréng titiang nglantur, lugrayang titiang ngaturang panganjali umat, dumugi pasuécan Ida Betara sinareng sami mapica pamargi, napi sané kakaryanin mugi margi antar labda karya. Om Swastiastu. Inggih matur suksma, kaping ajeng majeng ring semeton warga sinareng sami. Riantukan sapolah palih karya ring rahina mangkin sampun puput. Titiang ngangganin pawataka karya ngaturang suksmaning manah antuk kledangan semeton sinareng sami sampun iring titiang ngaturang ayah saking semeng. Taler titiang ten waneh-waneh nunas agunging pangampura, janten sampun titiang taler ring semeton kapanitiaan akéh kekirangannyané, inggihan ngenterang karya, inggihan ngepah pakaryan taler ngepah upakara. Nglantur titiang nguniang parindikan rahina bénjang, riantukan Ida Betara ring Kahyangan Puseh sampun malinggih Ida ring panglingsir. Taler Ida jagi ring linggih Ida jagi mupuk pedagingan. Inggihan galah rahina bénjang, santukan nénten wénten pilén. Nglantur titiang rahina bénjang ring galah semeng jam 8. Tunas titiang ayah-ayahan semeton ring seksi wangunan suang-suang banjar sinareng sami, mangda lédang iring titiang ngaturang ayah jagi makarya genah pedagingan utawi lobang pedagingan ring suang-suang palinggih. Taler jagi ngenahang bagia ring suang-suang palinggih punika taler saluirnyane. Nika titiang nunas ayah-ayahan semeton ring seksi wangunan, ring koordinator, mangda ledang rauh rahina benjang jagi iring titiang makarya lebang pedagingan. Nika benjang jagi kepah, riantukan niki wenten 11 palinggih dadosne nyantos ring Kori Agung. Nika dadosne rahina benjang jagi kepah. Sampun kinten, inggihan ayahan istri rahina benjang nenten kawentenan. Nanging inggihan ngaturan soda tetep kamargiang. Janten sampun riantukan ring Kahyangan Puses sampun Ida Betara ring Kahyangan Tiga. Taler ring tapakan Ida Ratu Gede Ratu Mas. Taler ring Ida Betara Tirta sampun makumpul riki ring Kahyangan Puses, janten sampun wenten tambahan inggihan ngaturan soda. Inggihan malih kuda ngaturan soda punika, titiang nunas majeng ring prajuru banjar sane polih amongan rahina benjang, semeton Banjar Abian Lalang. Taler riantukan rahina benjang wenten ayah-ayahan ring semeton seksi wangunan. Titiang nunas lantur nika ayah-ayahan semeton Abian Lalang, prajuru banjar Abian Lalang, nglantur ayah-ayahan due inggihan konsumsi. Nika santukan wenten ayah-ayahan lanang ring seksi wangunan. Riantukan benjang inggihan giliran ngaturan soda, janten wenginne kalanturang ring inggihan pakemitan. Mawali titiang, rahina malih bos, wenginne nika sane ayahan pakemitan, janten sampun semeton Banjar Lebah, Wanasari Belodan, rahina benjang semeton Abian Lalang. Sampun kinten, lanturan titiang inggihan punika, ampura niki. Ampura banget lali titiang. Inggihan malih bos wengine Banjar Priyuti, ampura. Ampura niki inggihan. Inggihan rahina wengi malih bos, ampura banget niki wenten titiang iwang wau ngwacen. Inggihan pangemitan malih bos wengi niki Banjar Priyuti. Sampun kinten, inggihan ayah-ayahan benjang niki Banjar Wanasari Belodan. Kinten, nah, inggihan soda. Ampura banget titiang, iwang titiang wau kinten. Inggihan jadwal punika. Sampun kinten, santukan rahina benjang wenten ayahan semeton lanang, nika makarya lebang pedagingan, nglantur titiang nunas ayahan konsumsi, nika rahina benjang. Sampun kinten, santukan rahina benjang semeton ring Wanasari Belodan, malih kalih rahina ring tanggal 9 nika semeton Banjar Abian Lalang sane nglanturang, sakadi sane sampun-sampun puteran punika. Nah, ring malih kalih rahina, ring tanggal 9, ring rahina Buda, nika riantukan wenten pakaryan panglingsir griya, istri-istri taler Ratu Niang, dedukun ngrincikan pilen upakara ring pinanggal 10. Nika ring pinanggal 10 acara et karya mapapada nglantur ngolah ulam anggen taur, lantur sore nika pilen ngemben taur. Nah, malih kalih rahina ring tanggal 9 punika, jagi ngrincikan sapolah palih inggihan upakara sane dereng. Dadosnya tunas titiang ayah-ayahan istri nika majeng ring prajuru banjar, prajuru banjar Abian Lalang, Serati Banjar, Serati Desa Abian Lalang, sampun wénten prajuru istri ring Baga Parahyangan, nglantur ring seksi transportasi jagi mendak panglingsir griya, Ratu Niang sareng angga griya istri, janten sampun inggihan seksi konsumsi taler ring seksi upakara. Titiang nunas mangda ngrauhin ring pinanggal 9, galah semeng. Sampun wénten, kelanturan titiang inggihan ed karya ring tanggal 10 Agustus, nika ring rahina Sukra. Inggihan acara mapapada nika ri sampun puput inggihan karya mapapada galah semeng. Nika galah semeng sampun kamargiang acara mapapada. Ring galah siang punika ri sampun masandekan kelanturan jagi ngolah caru, ya, sané anggén jagi taur. Galah sore ring sampun puput nika inggihan olah-olahan punika nglantur acara memben taur. Nika inggihan pilén, pamargi pilén nika amongan semeton Banjar Abian Lalang. Inggihan gong barongan nika amongan semeton Wanasari Tengah. Sampun kénten. Inggihan tari wali, tari-tarian wali nika amongan Wanasari Tengah. Sampun kénten, riantukan niki akéh pakaryan ngolah caru, nika janten sampun titiang nunas semeton lima banjar mangda tedun ngaturang ayah ring pinanggal 10 punika, riantukan galah sore ri sampun puput mapapada nika kelanturan jagi ngolah caru. Pilén nika santukan ring galah sore jam 5 malih wénten karya unggah Ida Nak Lingsir malih. Dadosné galah saking siang nyantos sore nika mangda puput sami olah-olahan nika. Nika. Ampun kénten, inggihan ring pebat janten sampun keperluan kompor niki akéh. Nika semeton ring pebat sampun ngenap ngrincikan inggihan kompor, keperluan kompor nika, bénjang semeton ring pebat sampun koordinasi riantukan ring pebat taler ring konsumsi sampun cumpu inggihan ngromba riantukan karya sampun ngageng-agengan niki. Nika. Inggih, wantah punika dumun prasida uningang titiang, nampek-nampek malih titiang jagi ngaturang pangéling-éling, titiang share ring grup, taler ring majeng ring jero kelian duéné, mangda kelanturan ring suang-suang krama banjar. Inggih. Kirang langkung titiang uningang, kirang langkung titiang ngepah inggihan pakaryan duéné sareng sami titiang nunas agung pampura. Jagi sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sama. Inggih, yéning sami sampun polih nglungsur wangsu pada lan bija, ngiring cakupan kara kalih malih pisan pamitan aturan duényané soang-soang. Inggih durus dané jero mangku kawitin. Inggih puput suksema. Inggih, majeng ring semeton sinareng sami riantukan sampun puput. Inggihan wangi upakara durusang sampun nglungsur, nanging alon-alon. Nglantur titiang nunas majeng ring prajuru Banjar Priyukti. Prajuru Banjar Priyukti lanang istri riantukan mangkin inggihan giliran ayah-ayahan duéné, titiang nunas sampunang dumun mapamit. Malih pisan uningang titiang majeng ring semeton prajuru lanang istri Banjar Priyukti, sampunang dumun mapamit. Riantukan wénten jagi tunas titiang ayah-ayahan duéné. Cek. Atur keling titiang majeng ring semeton krama lanang, semeton adat Wanasari Baleran. Riantukan niki inggihan joli dué ring Kahyangan Désa. Titiang nunas mangda kawalian malih ring Kahyangan Désa. Majeng ring semeton titiang, ring warga krama lanang Wanasari Baleran, titiang nunas ayah-ayahan duéné mangda ngwalian inggihan joli Ida Betara ring Kahyangan Désa. Suksma. Inggihan semeton titiang prajuru Banjar Priyukti. Prajuru Banjar Priyukti lanang istri. Sampunang dumun mapamit, wénten jagi tunas tiang ayah-ayahan duéné. Suksma. Cek. Titiang nunas ayah-ayahan semeton prajuru Banjar Prayukti, lanang sareng istri dados nem diri. Titiang nunas jagi ngoncang ring jeroan. Banjar Prayukti, titiang nunas ayah-ayahan duéné, prajuru banjar, utawi semeton tiosan dados, tunas ayahan jagi ngoncang. Suksma. Cek. Malih bos usan ngoncang, malih tunas ayah-ayahan duéné, niki jagi ngena kénten, jagi ngadegang pering. Jagi ngadegang pering, niki Ratu Biang malih bos nikain.